Wuarom lieden? Nu, ekj jleew, daut es eene Froag, waut jieda eena von ons ons noch mol jefroacht haft. Wuarom mott wie lieden? Aul dise schwoare Dinja derchgonen. Wie kjikjen rom ons en de Welt, wie seenen Hunga, wie seenen Krankheit, wie seenen aul dise schlajchte Dinja, waut doa passieren doonen. Un wie froagen ons, woo kaun een leeftolja Gott loten, daut aul dise schlajchte Dinja en de Welt passieren doonen? Nu, daut kjemt aula häa von de Numma eent Uasoak, wuarom Gott ons aus Menschen jemoakt haft. Gott muak ons Menschen, toom eene Jemeenschoft haben met ons. Un toom daut Gott kaun eene Jemeenschoft haben met ons, must hee ons frieen Wellen jäwen. Dän frieen Wellen toom entscheiden, es wie wellen eene Jemeenschoft haben met Gott ooda nich. Es wie wellen Goodet doonen ooda nich. Es wie wellen Schlajchtet doonen. Gott must een frieen Wellen jäwen, toom daut hee kaun eene Jemeenschoft haben met ons. Wan Gott ons nich wudd haben een frieen Wellen jejäft, dan wudd wie sennen soo aus de Robots, waut Menschen moaken doonen. Dise Robots, dee haben goanich een frieen Wellen. Dise Robots doonen bloos waut emma daut de Menschen sajen, waut dise Robots jemoakt haben. Un soo Gott, wan hee ons nich een frieen Wellen haud jejäft, dan wudd hee nich werkjlich kjeene Jemeenschoft haben met ons. Soo daut kjemt von een frieen Wellen. Soo jieda Dach moak wie Entscheidungen, waut veleicht Lieden brinjen doonen opp ons selfst ooda opp aundre Menschen. Un soo, doa es Lieden en dise Welt. Un soo, Paulus, dee well ons Moot toospräakjen en Reema, Kapitel 5, Varsch 3. Hee sajcht dit: Wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Wiels wie weeten, daut wie derch Lieden jeduldich, staunthauft lieren to sennen. Staunthauft sennen but en ons Charakta opp un daut wirkjt en ons Hopninj. Un soo Paulus sajcht, doo nich trurich sennen, wan jie lieden motten. Wan Lieden moakt die stoakja un daut but dien Charakta opp. En soone Tiet von Lieden, doa kjenn wie stoakja woaren. Ons Charakta kaun oppjebut woaren, onse Jemeenschoft met Gott kaun stoakja woaren. Daut es krakjt soo aus eene Persoon, waut no de Gym foaren deit, toom jratre Muscles kjrieen. Hee deit soo schwoare Dinja opphäwen, hee ritt en siene Muscles entwee, oba dan, wan dee heelen doonen, dan sent dee stoakja aus waut dee ver däm wieren. Soo en dise Welt, wie woaren derch Lieden gonen, wie woaren derch schwoare Tieden gonen. Oba wan wie onse Enstalunk enstalen, daut wie, un wan wie en dise Tiet sent von Lieden, daut wie ons Charakta oppbuen doonen un daut wie onse Jemeenschoft met Gott stoakja moaken doonen. Soo ekj well junt Moot toospräakjen met disen Wuat. Wan junt dit Video jlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekjt dit Video rom no june Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.